Tres diferencias principales entre el lobo y el perro. 1. Origen y domesticación. El lobo es un animal salvaje que nunca fue domesticado. El perro desciende del lobo, pero fue domesticado hace miles de años y adaptado a convivir con los humanos. 2. Comportamiento social. Los lobos viven en manadas organizadas con jerarquías muy estrictas. Los perros también tienen instinto de grupo, pero su comportamiento se ha adaptado a los humanos, por lo que ven a su dueño como líder de la manada. 3. Físico y sentidos. Los lobos son más grandes, con patas más largas, hocico más afilado y sentidos más agudos, ya que necesitan cazar para sobrevivir.